Nyob zoo, hnub no kuv yuav rov los qhia tshuaj rau peb sawv daws tau kawm dua. Xws li hais tias ob tug tshuaj uas kuv yuav muab los qhia rau peb sawv daws hnub no mas nws ib tug no kuj yog peb sawv daws kuj keev muab cog coj los ua tej paj nroj tsuag zoo nkauj nyob rau ntawm yus qab vaj tsib taug xwb thiab. Ho ib tug no ces kuj yog ib tug zaub uas peb hu ua zaub hob no, peb yeej ib txwm muab coj los mus noj na. Xws li muab coj los mus hlab es muab ntsws kua txob ntsws ntsev noj los yog coj los ua xyaw ntsuag los yog coj los ua lwm yam zaub noj los yeej ua tau ib yam nkaus na. Es hnub no kuv yuav los qhia hais tias ob tug tshuaj no nws zoo dab tsi thiab lub sij hawm zoo li cas yus thiaj yuav muab los siv thiab nws ho yuav txais txiaj ntsig rau yus zoo li cas no. Yog li no thawj thawj tsob ntawm no kuv yuav los muab tsob paj no qhia rau peb sawv daws kom tau paub hais tias nws zoo tshuaj dab tsi thiab. Thov zam txim tag nrho rau ib tsoom mloog los yog tsoom phooj ywg uas saib tam sim no. Lub npe tshuaj los yog lub npe ntawm tsob paj no ua lus Hmoob kuv tsis paub lawm na, rau qhov tias ib txwm los yeej tsis tau hnov tej laus yuav hu li. Yog li no tsuas hnov Nplog hu hais tias phees phais no xwb ces kuv tsuas hu raws Nplog lub npe Nplog phees phais xwb na. Tsob paj ntawm no nws kuj zoo tshuaj ob peb yam thiab, xws li hais tias cov neeg uas muaj ntshav qab zib thiab muaj ntshav siab, nws kuj tuaj yeem kho tau thiab. Nyob ntawm tus tib neeg uas roj ntsha haum na, xws li hais tias thaum koj muaj ib tug ntshav siab, ntshav qab zib lawm no ces koj siv tsob nroj no los yog tsob paj no, koj muab tag nrho ib tsob ntawd coj los mus rhaub no yom, xws li koj muab rho thaj tsam ob peb tsob tej ntawd los txog ces kom zoo rhaub xwb, ces koj muab coj los mus rhaub, rhaub npau npau ces koj muab tsi cov kua tawm los mus, ces koj muab cov phuam pov tseg, ces koj yuav cov kua ntawd coj los haus, ib hnub no haus ob lwm, xws li hais tias sawv ntxov thiab tsaus ntuj, ces koj haus li ntawd mus ob peb hnub los yog hnub puav ces yog ntxim ces koj tus mob yuav ntxim lawm, koj yuav paub hais tias zoo lawm no na. Ho tsis ntxim los koj yeej paub lawm ces koj mam nrhiav lwm yam tshiab los yeej tau ib yam. Dhau li qhov uas kuv piav los no lawm los nws kuj tseem zoo ua tshuaj rau cov neeg uas lub plawv tsis muaj zog los yog pheej nyiam nyiam mob kab mob txog plawv no yom. Ces koj siv cov no coj los mus rhaub haus me ntsis li qhov kuv hais los ua ntej ntawd, ces nws yuav tuaj yeem pab txhawb zog rau koj lub plawv kom ua hauj lwm zoo. Tsis tas li ntawd los nws kuj tseem zoo rau cov neeg uas nws cov hlab ntsha no muaj maj lees los yog cancer no yom, nws xeeb cov ntshav khov rau hauv koj cov hlab ntsha, ces nws kuj tuaj yeem mus tua tau cov nqaij khov los yog cov ntshav khov nyob rau hauv koj tej hlab ntsha na, es nws yuav xab xeeb ua mob cancer lwm yam tuaj mus. Ces nws tuaj yeem mus tua tau cov ntshav khov ntawd nws yaj los yog nws tu es nws ntog tawm los mus ces nws tsis tuaj yeem yuav muaj txoj sia nyob es yuav xab xeeb ua mob rau yus. Nws kuj muaj feem mus pab tau li qhov ntawd thiab. Yog li no tsob paj ntawm no nws kuj muaj txiaj ntsig thiab kuj zoo tshuaj raws li qhov uas kuv hais dhau los ua ntej ntawd. Es yog leej twg ho muaj tus mob zoo li ntawd los ho muab sim coj mus siv seb ho puas yuav txais txiaj ntsig rau nws. Tsob tshuaj uas kuv yuav muab piav rau peb sawv daws tau paub txuas ntxiv no, nws yog tsob nroj hob los yog tsob zaub hob los yog zaub ntsim no na. Nyob ntawm sawv daws nyiam hu xwb, tab sis cov npe uas kuv hais dhau los ua ntej no ces peb yeej muab tis npe rau nws zoo li no na. Vim hais tias koj muab de coj los noj tsis hais cov nplooj cov kav los nws yeej muaj qhov hob hob rau koj lub qhov ncauj ces ua rau koj lub qhov ncauj cia li loog loog na yom, ces zoo zoo mloog thiab no mas. Ces nws kuj zoo ob peb yam tshuaj thiab, es kuv mam muab piav qhia rau peb sawv daws seb Leej twg ho paub lawm los kuj cia li ho, tus tsis tau paub los ho muab khaws tej thaum nws ntsib tej tug mob zoo li qhov kuv hais no los muab coj los mus siv rau seb puas yuav ntxim rau nws tus kheej na. Tus zaub ntsim no nws kuj zoo tshuaj rau cov neeg uas mob kaus hniav na, xws li tias kab noj kaus hniav es mob yom, tus hniav to qhov lawm ces ua rau noj mov thaum twg los mus ntsaws rau ces ua rau mob mob thiab. Ua li peb Hmoob hais nws muaj tus kab noj hniav hauv ces mob mob yom. Ces tsis hais me nyuam yaus los yog neeg laus li, thaum mob kaus hniav zoo li no lawm ces koj muab tsob tshuaj no coj los mus tus kav los tau, ho koj muab cov nplooj los tau coj los mus tsoo tsoo kom mos mos, ces koj tsim cov kua ntawd los, ces koj muab paj rwb coj los mus tub cov, koj muab paj rwb coj los kauv ib tug pas na yom, ces koj muab coj los tub cov kua no coj mus taum rau qhov tus kaus hniav tawg los kaus hniav to uas mob mob ntawd, ces nws yuav ua rau nws mus tom tus kaus hniav ntawd los yog tom qhov nqaij mob mob es ntawd no yom. Ces nws tom ces nws mus hob hob, mus ntxais ntxais hob hob rau ces yuav ua rau qhov nqaij ntawd loog, ces tus kaus hniav mob mob ntawd yuav zoo thiab na. Ces nws kuj zoo tshuaj rau cov neeg uas mob kaus hniav zoo li no thiab. Ho dhau li ntawd lawm los nws kuj zoo ua tshuaj mob qa na, xws li lub caij ntuj no los ces cov neeg nyiam nyiam mob qa yom, thiab uas txhawm txhawm qa na. Tus neeg twg yog mob mob qa thiab txhawm txhawm qa ces koj muab cov nroj no coj los mus noj na yom, koj muab ntsuas ntsuas ces koj nqos me ntsis mus raug rau koj lub qa ntawd ces yuav ua rau koj lub qa ntawd nws mus tom koj lub qa na yom. Nws tsis yog tom ib yam qhov tsov cov nroj no na, cov uas nws keev noj dua los lawm nws paub kawg. Nws ntsim ntsim nws hob hob xwb yom, ces nws mus ntsim ntsim hob hob rau koj lub qa uas mob ntawd ces nws yuav ua rau qhov mob mob qa thiab txhawm txhawm qa ntawd zoo thiab. Dhau li ntawd lawm los koj txoj, koj lub hlab pas no ua ua pa no yom, mus rau hauv lub ntsws no yom, yog nws muaj qhov twg nws xws li tias nws liab liab es nws mob mob no yom, ces nws tuaj yeem kho tau ib yam nkaus thiab. Tsis tas li ntawd los nws kuj tseem zoo tshuaj rau yus cev nqaij daim tawv no thaum sij hawm uas muaj tej lub caij nws khaus khaus no yom, ces koj tsis xav khawb no ces koj muab cov nroj no coj los mus tsoo tsoo, ces koj muab coj los txhuam txhuam rau qhov khaus khaus ntawd ces yuav ua rau nws mus hob hob rau qhov khaus khaus ntawd ces yuav zoo thiab no na. Ces nws kho tau rau cov khaus khaus zoo li no thiab. Dhau li ntawd lawm los nws kuj tseem zoo kho rau cov neeg uas raug kab tom los yog raug mus plev tej es mob mob, ces nws kuj yuav tuaj yeem mus pab tua tau tus taug mus mob mob ntawd thiab na yom. Xws li nab tom es nws mob mob, tiam sis mas nws yeej pab tsis tau ntau npaum li cas, tab sis nws kuj pab tau me ntsis rau kho kom txhob mob mob thiab nws kuj pab tua tau cov taug ntawd me ntsis thiab. Dhau li ntawd lawm los cov neeg uas aub tom na yom, ces nws muaj qhov mob mob ces koj siv cov no coj los mus tsoo tsoo es muab qhwv rau los yeej zoo ib yam nkaus na. Aub tom thiab nab tom los yog kab plev tej ntawd ces koj muab tsoo tsoo coj los qhwv rau, ces nws yuav zoo rau koj thiab na. Dhau li ntawd lawm leej twg ho nyiam muab ua coj los ua tshuaj qhuav na yom, ces koj tuaj yeem muab de coj los mus ziab kom qhuav qhuav ces tej lub sij hawm koj xav siv tus tshuaj no, ces koj mam li muab coj los mus rhaub, ces koj muab haus los yeej tau. Ho koj tsis haus, koj xav tias koj noj kiag tus tshuaj ntawd no los koj muab coj los mus mos kom thaum nws qhuav qhuav ces koj muab coj los mos los yog coj los zom kom nws mos mos tas zog ces koj muab noj ces koj mam lawv dej rov qab rau xwb los yeej tau, ces nws mus kho rau koj nruab nrog cev hauv lawm. Ces tus nroj no los yog tus zaub no nws kuj zoo ntau yam zoo li qhov uas kuv piav dhau los no. Tsis hais zoo tshuaj los nws yeej zoo, ho zoo noj coj los noj ntxuag mov, koj muab hlab, koj coj los ntsw ntsev noj los tau, ntsw kua txob noj los yeej qab ib yam nkaus. Dhau li ntawd lawm koj muab coj los mus noj xyaw laj los yeej tau ib yam nkaus li, yeej qab kawg kiag li na tus zaub no na. Ces txawm koj muab haus koj noj los nws yeej muaj qhov hob hob tom ncauj, hob hob rau koj tej qhov ncauj ntawd ces yeej nyias qab heev na. Ces leej twg ho tsis tau noj los kuj sim noj yeej tau na. Ho tus twb ho noj lawm los nws yeej paub hais tias tus zaub no nws qab rau yus npaum li cas thiab. Dhau ntawd lawm los nws kuj tseem yog ib tug tshuaj coj los mus kho rau yus tej kab mob los yog tej mob kaus hniav tej ntawd los yeej ib yam nkaus. Tsis hais kaus hniav kab noj los yog cov pos hniav liab liab es mob mob yom, ces koj coj los mus txhuam txhuam rau xwb los nws yeej tuaj yeem kho tau rau qhov mob mob ntawd kom zoo. Yog li no ua tsaug rau ib tsoom mloog los yog tsoom saib sawv daws es nej tseem ho pab nrog kuv saib daim video no los xaus thiab.